BJP ni luwa jimung bai khumulungo kaisa kotor lukuthum pandang kha 29 Agust 2022 tang salo pandao hasteni kwbangma tipra sarok eba kwbangma tipra sarok BJP no hamjagui tonai BJP political party khlai tongnai lukurok borok tini khumulungni lukuthum pandao phaikha pandao phaimani yagulo borok tong kwchang tong baksakena panda khlai thangkha BJP ni lukuthum pandano o pandao target tongmani bebagai ongya hampano 25,000 eba 25,000 borok to bunani hinai khok baitang khok khengui sajak BJP leader bukhokjak patal konna jamatia bo sajak khok khengui pandao sung BJP ni supporter ani supporter bosok bangkho phonogoi rinai khanani pandao hinai bo khok baitang khok khengui sajak প্রতিদিনই তো দলে দলে যোগ দিচ্ছেন পাতালকন্যা বিজেপির যোগদান দেওয়ার পর এখন সকল স্তরেই তো বিজেপির যোগদান করছে কালকে ও আগামীকালও বড় দল যোগদান করছে আপনারা দেখবেন আগামীকালও phiaba wansok teng ya gothok te singsiwo beni sama biang phaimani biang kha khumulungni BJP ni lukuthum pandao jong nogui mankha ongya hampana bebagai 3-4 hajar ang siwana tibrasa lukorok phaimani phiaba bongni target tongmani 25,000 borok tu bunani hinai wansok te inglia gothok te singsiwo oba hakino yango mungya kami ar develop ni bising khopjak BJP khlai tonglai tibrasa lukorok borok tini BJP ni lukuthum pandao phaimani phaipro tong baksa pal baksa no phailaka hodom dodom tong thoklai pandao phailaka kok khana laika borok kaham korno kibil thanglai mani nogo kibil thangma jorao achumsa lahar pati mungo malkhong thutai borok sak dokuman baika sak dera baika tabuk baksa ba jibi sak nai nogo baksa ba teliamura sak nai nogo kalaija kinai koktuma pati mungno tei mungya kamiar develop ni bising khopjak BJP leader Vikas Debruma botam hini saka lukorok norok bini khok baitang khanai nei baidi bo saka tipra mothani lukorok BJP khlai tongnai tipra sa lukorok no lama kasui bukha khumulongo BJP ni lukuthum pandao thalnai rokno hai hini kok siljai samani koktoma tei khok baithang जों बिनि खक्ति खानाय दं मानखा लुकुरक बसक जरते कुबुइ पातिमुं जों आबो कक्तमानि बिसिंति बो सोंहरका बा साहनाय लेखा पेबा पातिमुं बेबागै एरें बेबागै दालाल केबो तेप्रा मथानेंगै बरकनो लाहार कासुइ लामा कासुइ बनाय केरै तकनाय केरै लाहार पातिमुंगो से मालखुं थुतायै baksa sak dokuman baikha baksa tabuk jibi sak nainogो baksa teliamura sak nainogो hini sung koktomani bisingti saimankha faide sung patimuni mangplirok nailayano te BJP leader Vikas Debruma khoktibo sung kisa kok khanalayano botte pramo thanota mini koksilchai majara berkha sung bini khokti khanalayano khajani takokte bukso sini tini ei khumulungo jonojate morcha bai kaisa program chongjak tongmani chini sara bharatborshoni chini party ni president JP Nadda ji tini bini program rally tongmani o rally wa tini ani karyakartarok নমনজয় বার উত্তর মহারানি নমনজয় বারেনি ফাইমানি লামো ani karyakartani uporo ekdom gari tokruka bukha tokha bothanani naikha ani ei mondoli GS Kholendra Brahma general secretary bonoba pura ekdom boi pura ekdom yak sabai mokol pai thamaika yak bai thamaika buri rok pojonto yakalia buri mangni to o buri rok pojonto borok yakalia ta o buri rok হাকালবা দুকুমানজা বংনি একদম মানে ও যে গোপন জায়গারক পূজা মতি হাই নোংরা রাজনৈতিক মতি হাই মঠানি যেভাবে আক্রমণ খাইমানি বনাং তীব্র নিন্দা সাও আং মতি হাই ঘটনা সারা ত্রিপুরা রাজ্যনি যত লোকরক লোক আগামী দিনও মনে কক সানাই মনে বিচার খাইনি আগামী দিনও কেবো ইয়াকাকলা মথানে বুঙো যেভাবে সন্ত্রাস খাইমা সারা ত্রিপুরা ট্রাস খাইমানি মসুদুর নমনজয় বাড়িয়া সারা ত্রিপুরা রাজ্য তিনি মতি হাই গো তগো গাড়ি সবাই মতি হাই সারা ত্রিপুরা রাজ্য তিনি সন্ত্রাস খাইবে মনি জবাব মান্নাই একদম তীব্র ধিক্কার সহ তীব্র নিন্দা জানাবো আমার